Veamos pues algunos ejemplos de derivadas de funciones logarítmicas, pero antes de hacer eso, recordemos que la derivada de la función logaritmo en base a de x es 1 sobre x por logaritmo natural de a. En el caso particular de que la base sea e, tenemos logaritmo natural de x y su derivada es 1 sobre x porque el logaritmo natural de e es 1. Y en el caso de que tengamos la composición de una función logarítmica con alguna otra función, logaritmo natural, logaritmo en base a de f de x, o sea, logaritmo en base a evaluado en f de x, su derivada va a ser 1 sobre f de x, el argumento de la función, por logaritmo natural de a, por la regla de la cadena, la derivada de f. Así que podríamos reescribir esto como 1 sobre logaritmo natural de a por f' de x sobre f de x. Veamos algunos ejemplos. Por ejemplo, aquí dice, hallé la derivada de cada función y tenemos f de x igual a logaritmo natural de x cuadrado más 10. Pues la derivada del logaritmo natural de x cuadrado más 10 va a ser 1 sobre x cuadrado más 10 por la derivada de x cuadrado más 10, que es 2x. Así que tenemos 2x sobre x cuadrado más 10, es la derivada del logaritmo natural de x cuadrado más 10. Por acá tenemos logaritmo natural de secante de x más tangente de x. Fíjense que tenemos entonces que la derivada de g va a ser 1 sobre, sobre secante de x más tangente de x por la derivada de secante de x más tangente de x. La derivada de secante de x es secante de x por tangente de x y la derivada de tangente de x es secante cuadrado de x. Y si quieren, tenemos secante de x en ambos términos en el numerador que podemos factorizar y quedaría acá tangente de x más secante de x por secante de x. Y tangente de x más secante de x es lo mismo que secante de x más tangente de x. Por lo tanto, esas dos se cancelan y nos queda g de x igual a secante de x. G' de x igual a secante de x. Por otro lado, tenemos por aquí y es igual a logaritmo natural de x cuadrado. Fíjense que aquí no hay paréntesis y lo que está elevado es el argumento de la función, en este caso la x. Así que es como si tuviéramos paréntesis aquí alrededor de la x cuadrado. Lo que está elevado es el argumento de la función, no la función. Por lo tanto, ese x cuadrado, ese 2 del x cuadrado lo podemos bajar al frente de la función, así que tenemos y es igual a 2 por logaritmo natural de x y ahora buscamos la derivada de y, la derivada de y entonces la derivada de 2 logaritmo natural de x, que es 2 veces la derivada del logaritmo natural de x, que es 1 sobre x, o si quieren 2 sobre x. Por el contrario, si tenemos acá y igual a logaritmo natural al cuadrado de x, aquí lo que está elevado al cuadrado es la función. Esto es lo mismo como si tuviéramos paréntesis, logaritmo natural de x y afuera el cuadrado, ¿sí? Así que, ¿verdad? Como lo tengo aquí, y es igual a logaritmo natural de x, ¿verdad? Cantidad todo al cuadrado. Así que aquí tenemos que utilizar la regla de la cadena y la derivada sería 2 veces logaritmo natural de y a la 1 por la derivada del logaritmo natural de y, de x, perdón, utilizando la regla de la cadena y sabemos ya que la derivada del logaritmo natural de x es 1 sobre x, así que nuestra derivada va a ser 2 logaritmo natural de x, todo sobre x. Por acá fíjense que tenemos la función y igual a x a la x. Esta función no es una función de tipo polinomial porque el exponente no es una constante, un entero positivo o no negativo. Tampoco es una función exponencial porque su base no es una constante positiva distinta de 1. No es ninguna de las dos tipos, así que vamos a utilizar diferenciación logarítmica. Y con eso lo que queremos decir es que vamos a aplicar logaritmo a ambos lados de la expresión. Así que si y es logaritmo si y es x a la x, entonces el logaritmo natural de y es logaritmo natural de x a la x. Y estamos aplicando logaritmo a ambos lados para poder bajar esta potencia a nivel de la base y poder trabajar con ella ahí. Se fijan, bajando esta x del exponente aquí, nos queda logaritmo natural de y es x por logaritmo natural de x. Así que ahora utilizamos diferenciación logarítmica, diferenciamos ambos lados y nos queda 1 sobre y por y'
aquí tenemos un producto, así que sería el primero x por la derivada del logaritmo natural de x, que es 1 sobre x, más el segundo logaritmo natural de x por la derivada de x, que es 1. X por 1 sobre x, por supuesto, es 1. Y despejando para la derivada de y, tenemos y por 1 más logaritmo natural de x, y y era, por supuesto, x sobre x, la función original con la que estábamos trabajando. Así que la derivada de x a la x es x a la x por 1 más logaritmo natural de x. Similarmente, podemos hacer con cualquier función que esté elevada a otra función. Por ejemplo, aquí tenemos seno de x a la elevada a la e a la x. Así que aplicamos logaritmo natural a ambos lados. Esto nos permite bajar el e a la x y ahora tenemos tanto el e a la x como el seno de x adentro del logaritmo a nivel de la base. Así que el logaritmo natural de y es e a la x por logaritmo natural de seno de x. Y ahora, una vez hemos manipulado algebraicamente esta expresión, pasamos a diferenciar. A mano izquierda, de nuevo, tenemos composición aquí porque y es una función de x, así que utilizamos la regla de la cadena. La derivada del logaritmo natural de y es 1 sobre y por la derivada de y. A mano derecha tenemos el producto de la función e a la x con la función logaritmo natural de seno de x. Así que tenemos e a la x, el primero, por la derivada del logaritmo natural de seno de x, que es 1 sobre seno de x por la derivada de seno de x, que es coseno de x, más el segundo, logaritmo natural de seno de x por la derivada de e a la x, que es ella misma. Así que tenemos e a la x aquí en el primer término y en el segundo término podemos factorizarlo. Y si quieren aquí, coseno de x sobre seno de x es cotangente de x. Y acá, por supuesto, tenemos logaritmo natural de seno de x. Despejando para la derivada de y, tenemos y' es y por e a la x por cotangente de x más logaritmo natural de seno de x. Pero si quieren resustituir lo que era y, recuerden que era seno de x elevado a la e a la x. Así que tenemos la derivada de seno de x por elevado a la e a la x es ella misma, seno de x elevado a la e a la x por e a la x por cotangente de x más logaritmo natural de seno de x.